Велосипедэн шыртыку ымнырэ пельтӥсь тӧл. Ӵапак та уг тырмы вал огкылысь, верало Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов. Тренировкаоссэс, валамон, соос ӧз кушты дорын пукон режим дыръя но. Кариськом вал тренировкаос станок вылын и силовой тренировкаос. А али вот то, что потӥськом ини, умойгес луиз. Ну, секыт со, когда ньыль стенаын пукиськод ке, секыт. Одӥгез умой, пусъё спортсменъёс, дорын пукон режим дыръя семья котьку вӧзын. Уго ӵошатсконъёслы луыса, куспал нылпиосты туж ӧжыт адӟоно. Но азьланяз но спортын вормонъёс сярысь малпано ке, ужано. Сейчас такое время, да, что полностью останавливаться тоже нельзя, потому что набирали, набирали обороты, вот. И в любом случае форму нужно поддерживать. Секыт али, то что тренироваться кариськод, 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 а ӵошатскон ӧвӧл. Со для спортсмена туж секыт. То, что ӵошатскон ӧвӧл, кыӵе ке но вот физический форма со ыше. И сое кулэ басьтыны только ӵошатскон вылын. Но спортсменъёс оско, ӵошатсконъёс гужемез ке, сӥзьыл ини луозы. Соос асьсэды жалятэк дасясько, нуналаз ог 100 иськемез ворто. Дасясько Токиоын ортчоно гужем Паралимпи шудонъёслы но. Соосты вуоно арлы выжтэмзы та спортсменъёслы умойлы гинэ. Медальёслы нюръяськон понна рос-прос дасяськыны дыр тырмыт на. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».